Kaliteden asla ödün vermeden çağdaş, optimum maliyetli çözümlerle projeleri işi taahhüt edilen zamanda kurallarına göre eksiksiz olarak teslim eden, sektöre farklı bir boyut getirerek genç ve dinamik yapısıyla değişim ve yenilikleri işinin her alanına yansıtan Hedef Yapı Sanayi Ticaret Anonim Şirketi Şevroj'u sunar. Tobe yes tobe, wes tobe nakim. Tobe yes tobe rebeno, wes tobe nakim. Tika küçüke, wes mare nakim. Zeriya küçüke rebeno, wes mare nakim. Hindi piremer basket rezine Sad kurman le deyre beno çıtam tenine Hindi piremer basket rezine Sad kurman le deyre beno çıtam tenine Tobe yes tobe wes tobe nakem Tobe yes tobe rebeno wes tobe nakem. Hindi pirejin Giza kirmine Sadam bişkine rebeno Çite danine. Hindi pirejin Giza kirmine Sadam bişkine rebeno Çite danine. Tobe yes tobe Wes tobe nakin. Tobe yes tobe rebeno Wes tobe nakin. Kendi kereke Baza kibine Sadı şola bir kere benim Xet xeminine. Kendi kereke Baza kibine Sadı şola bir kere benim Xet xeminine. Tobe yes tobe Wes tobe naken. Tobe yes tobe rebeno Wes tobe naken. Hindi keçeken Sifa şirine Sadılar kanlı deyre beno Xet xeminine. Hindi keçeken Sifa şirine Sadılar kanlı deyre beno Xet xeminine. Tobe yes tobe Wes tobe nakem. Tobe yes tobe rebeno Wes tobe nakem. Küçük küçükken Wes mare nakem. Zenya küçük rebeno Wes mare nakem. Belê gelê temaşwanan dîsa bernamek dî ya şewroj dest pê kir. Em dibêjin silav rêz vera şew we xoş bît, dema we xoş bît, dîsa şevey geş bît. Hûn xêr hatine bernama şewroj ewilê yê ber ekranê dûra mêwanê me yê stûdyoyê hemî gelek xêr hatine ser seran ser çawan hatine. Belê, temaşevanê nêja ez jî wek hevalê xwe Senar carek dî xêrhatina mêvanan dikem, bi taybet mêvanê di vê derê stûdyoyê û yê di nihel ser ekranan. Ez hîvîdar im evro dîsa mêvanê di me yê di gelek baş ê tey em bernamek xweş, bernamek baş çêken, miletê me biecibînît û pêxweş bin. Belê ez jî ser navê koma me ya Şewroj xêrhatina mêvanê stûdyo dikem xêrhatin serçavan. Hîvîdar im bername me veke çiken dilê temaşevanan bîtin xêrhatin serçavan. Belê dîsa wextê gotin dîsa ev bernama me sponsoloxiya Teoman Zeydan, Hikmet Suleymanî û Ramazan Komek dest pê diket em spasîya wan dikin. Em hez dikin zêde neaxin mêvanê me dûr hatîne gelek mêvanê qedir qîmet hatîne mêvanê me îşev du dengbêjê baş jî gelek dengê wan xweş hene. Em ewil bêjin bila Hemîdo me re dengbêjiyekî bêjî hûn çi dibêjin? Belê, tu çi bêjî Hemîdo, li zêde çi heye? Ez em kalû bêjim. Kalû. Belê, çepkiya bila bo hunermend Hemîdo bêt Kalo. Belê, gelê temaşana wextê me goti rasti demek nêzîk da bernamek me ya wekû bêjiya denge yanî ses yarışmasiyek heye. Ew jî van rojane wextê me gotin bingehayê me xilas kir îşala em ê vê jî bîne weşanê. Belê Hemîdo. Bila çevkê we yet herî mezin Bo birayê me Hemîdo bêt. Maşallah deng e. Îşallah tu her hebî Hemîdo. Wextê tu yê dajê bêjî kalo. Kalbûna me tê te bîra me. Me got ez ê bo te bo şexsê te ke me diyarî ew ji te qebûl nake. Te dibêje ez kal nînim ez cehêl im. Te hewê te Xwedê baş e. Belê gelê temaşaran em niha mêwanê xwe gazî kem û dirinê xwe kerem ke. Gelê temaşaran di mêwanê me dîsa dengê wan gelê xweş. Elbakê, milê Wanê, Geverê, Şirnaxê, Îranê her kesek baş nasît. Du dengê gelek xweş in, gelê wekû bêjin daîma gelêk in. Ema ez hez dikem ew mêwanê xwe gazi ken bila bo çepkê we bo dengbêj Bihcet û Faris bila bên. Çepik ha çepkê we. Belê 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 belê. Heval derdê te xweş kokim Ez çi dikim derdê te xweş kokim Heval derdê te xweş kokim Çi dikim derdê te xweş kokim Bil bila rehke okim Ay tu bil bila rehke okim Bil bila Heri rehke okim Bil bila rehke okim Bil aziza berve çokim Ay tu aziza berve çokim Aziza berve çokim Tu aziza berve çokim Vay heyrana çepkê ve haydi. Ay canê ha Wey gele xêr hatine gencin aziz. Çimgim derdê teşaşîne Dibike oka serhelûne Ay dibike oka serhelûne Dibike boka herê serhelûne Dibike boka serhelûne Melhema serverine Ay melhema serverine Melhema zalim serverine Melhema serverine Derdi de çağreşi Çirkin derdi de çağreşi Heval derdi de çağreşi Çirkin derdi de çağreşi. Ver benefşi Ezramusum Bidbit nefşi Ay ezramusum Bidbit nefşi Edral musulili Tudbit nefşi Edral musulha Tudbit nefşi Hevar derdi Hoş goji Şibkim derdi Hoş goji De ola Dervi çoki Dur aziza Dervi çoki. Şami min roni veli dilli mi bedeme. Şami. Wey zor spas. Wey her bijîn mala wawa. Spas Ve û xêr hat. Belê gelê temaşevanê me yê bi rûmet min hûn gelek xêr hatin. Ve hûn jî gelek xêr hatine. Hewl em dê telîfa temaşevanan bikin xêr hatin Ne. ser çavan. Rast. An hewalê seyane yanlış dikin. Ne, ewel e wextê ew ên heb ber ekranê ew ê stûdyoyê nebin yanî mêvanê me, temaşevanê me, miletê me, gelê me nebîn ma em çi ne? Rastî ewel e çepkê mezin bi wan e. Hûn gelek xêr hatin kanê em ve binasin. Me jî got bi wan zaten. Baş kir. Ka çepik çepik bila bo ew dengê şîrîn dengê. Wey destê do neşin. Hûn hemî gelek xêr hatine ser çavan. Em te binasin. Ma hema em nenasin dê çi lê bêt. Ne nabît. Bênasin. Ebû were lê ebû. Bela xwedê ew dengbêje çi dibêjît. Em ne boç dibêjin me nenasin çêtir e. Anî Demekî milet heme wan niyasî dibe hendê. Emo ew nenasin. Ma ne? Tabii. Ew Ha. Ama em nenasin. hez ken ser xatira me di xwe de ne. Ez dengbêj Behcet Vanê navça Başkala. Gundê Gûsîniyê dimînim hevalê senar. Ew çend sal tu navê karı da. Hema hindî bîran ez na ewa müzîkê de bûm. Peki hûn boçi piyasa. Kar û xebatê min müzîk e. Hûn boçi piyasa müzika Kurdî da çinîne. Hûn hema elbakê Wanê. Em hene. Em hene lê belê yê bi taybetî yê bi yanî em bêjin me dûr destîkî ne çinînin. Yani Me got hema albüm derken tamam e. Lê belê amatör in. Ew dengê we heq xweş bila bezêr nebin. Hûn gelek xêr hatin. Rastî Kanê em ê cewab hewli der nenasînin. Faris ku em te binasin Faris. Belê ez Hozan Faris xelkê Başkala gundê Wastê. Gundê Wastê. Belê. Ketiye kî Başkalan? Ketiye Vatandaşta xestê. Ketiye rexê Heretisê. Belkû hûn wê niyasin. Wastê. Belê. Wast min gelek bihîstî ama noyê te bîram tam kî der ew elbakê ye. Baş e. Baş e bira. Tu gelek xêr hatin. Gelek memnun. Çepkiye bila bo dengbêj Behcet Faris Bey. Kerem Gelek kerem memnun. nexwe. Behcet were wê derê. Belê rastı mêvanê me yê heftê gelek qedir qîmet maşallah stûdyo jî tijî bûye. Wê derê jî ciwanêt me hemû serpêran e stûdyo nihe wekû bêjim bûye tijî bûye cih nemaye. Em spasyan dikin ew ê derve hatine. Zêdehê Hesen zû da zîndanê de ne. Jor da ne nihe hatiye iznê îro van çend rojê iznê hatiye sera me. Em xêrhatina Hesenê dikin. Hesen jî bacirgeya Geverê em ê wextekê nûşê bidin inşallah. Belê gelê temaşevan bernama me berdewam e em hez kin çend peyaman bixwînin. Merhaba Senar abi biz Başkale Çaldıran köyünden Reyhan, Sevda, Sevgi, Hozan, Behcet'ten bir parça istiyoruz. Onu çok seviyoruz demişler. Programınızı da çok seviyoruz, beğeniyoruz. Lütfen selamlarımızı iletin. İletmiş olduk. Merhaba ben İran'dan Şevroş programına selam yolluyorum. Annem Şacan'a bir tane güzel şarkı, Reşe şarkısını Anneler Günü hediyesi için istiyorum demiş. Reşe. Yani Strana Hamido. Beri çend roja beyne her roja jinan bu ya dayikan bu. Yeva ku bêjin em roja an jî dîsa pîroz dikin çend roj ser ve de çû bit ser navê Koma Şevroş. Belê Hamido'dan güzel bir eser istiyorum. Lütfen annem ve babam için çalın. Kader onma demiş. Ona da gönderelim tabi. Bu arada başka bir özellik de demin ta yoldayken bizi aramış. Hatta ne demiş biliyor musunuz? Bir seyircimiz ben şu anda Nevşehir'deyim. Birazdan yola çıkacağım. Belki sizin programınızı kaçırabilirim ama Eskişehir'deki kızım Nazlı, Nevşehir'deki kızım Şennur için bir eser istiyorum Behcet'ten. Beşatlı köyünden Ahmet Usta. Selam olsun Beşatlı'ya. Yine Beşatlı Hılkız köyünden sevgili Nadir aramış. Eşi Nurcan ve tüm Hılkız köyü halkına armağan etmiş. Onlar da Behcet'ten bir eser istemişler. Bugün Behcet bayağı bir eser var. Biz dilerseniz hemen bir dengbeci senden alalım. Em dengbeciye gite pilden. Belê silav rêzê me bo wan insanan ew ê daxwazî dikin. Belê. Daxwazî heme neyne cih jî tu xwe dizanî bernama te têra me naket. Ne ola. Yani deh bernamê te têra me nake hevalê sene ew jî bizane. O zaman yekî xweş bêje Yani- ew her kurtahî bêje ca em guh bidenê. Yani iste gele zêde hene. Belê. Em Çi jî bêje? Belê. Belê, hevala. Behcet çepkiye bro Belê, Behcet. cenab. Wey ez heyrana destê we, heyrana destê we. Wela gelê min bibînî. Wê ez heyrana çepkê we. Were weyli bini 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 ah babi bira Lili daire beni bejna biraki mizrawe dara biye Xuya dike başkalana şevki xwedê rebî serraliye Ez ê her me mala şevitî cem bavê Recebe gecê rabêjim tu bavê min dikujî bikuje Belê tu birakî min nekuje ew sewakî sê mehane Bi dev û xatira xêliya bûkê ax mizeriyê Were weyli minê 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 ax bab bira. Weyla ez heyrana we bibim. Weyla ez heyrana we bibim. Wey zor spas ji bo müzisyenê me Ezîz, hevalê Nîhat. Were weyli minê weyli minê weyli minê weyli minê weyli minê Lele daire beni bejna biraki mezrawe dara kevti. Xuya dike başkalana şevti xwedê revî Ax derimiz gewti. Em ê her nevala şevti cem babê Recebe gêjê rabêjin tu babê me dikujî bikuje. Belê tu birakî min nekuje ew zowa ê sê mehane. Bi dev û xatira xêliya bûkê ax me hurmetê. Were weyli minê weyli minê weyli minê lê weyli minê weyli minê weyli minê weyli minê weyli minê ax bab bira. Heyrana we hemiya bibin. Her bijîn malê ewe. Mala we hemiyan ewe. Wey zor spas hevalê Senar. Dengê başkalan yê gostinê yê elbakê yê gelî masî ro êdî çi bêjim. Saeta te xweş bît. Belê gotiye merhaba ben Hakkari Yüksekova'dan Atiye sizi her hafta severek izliyoruz. Sizden Van M tipi kapalı cezaevinde olan oğullarım Zübeyt ve İlhan için Zindanime parçasını istiyorum. Allah'tan tüm cezaevinde olanlara yardımcı olsun. Hep birlikte amin diyelim. İnşallah. İnşallah Xuda Teala qeydan evin ey hewsê de bin piş wê qiflê de qeydan ve bîte rastî ew zindanî me îşeke te ji xwestine tu ji dixwîne ew zindanî me. Walla ez jî dixwînim, hevalê Faris jî dixwînî. Maşallah îşeke îşeke em o zaman Anê em zindan- dele xwendinê her ke qitayekî bixwînin. Em îşeke nahêlin hevalê Hemîdo zêde zehmetî bikêşî. Nasıl da Hemîdo em Zate para ebû ji me me min kiriye. Belê belê. Para ji bo min e îşev. Şev miyanê me ne rastî îşeke em ê rêz ama zindanî me her sî hûnê gelî bixwînin. Xwe ser çawa. Söz kanê. Îşev diçan ema dawiya bernamê. Em gela zêde hevalê Hemîdo zaten guhê xwe denê. Rastî gela peyam hatine çend peyaman bixwînin tê baş bît. İyi akşamlar Senor Bey ben Hakkari'nin Demirtaş köyünden Rahmi Yaşar. Dengbêj Behçet'ten Seyit Celalettin adlı eseri okumasını istiyorum demiş Demirtaş köyüne. Ben Hakkari Doğanyurt köyünden Hamdiye Yaşar. Hozan Behçet'ten Savcı parçasını başta değerli babam Hacı Hacı Yaşar olmak üzere tüm Yaşar ailesine demiş. İyi programlar. Ben Fırat Kara. Orada bulunan biricik babam Dengbêj Behçet ve Dengbêj Faris'e sevgilerimi yolluyorum. Selamlarımı gönderiyorum demiş. Viranşehir'den Şaban Cesim'den parça istiyorum demiş. Ben Yükseko Esentepe Mahallesi'nden Sevda Hamidu'dan Kurkulavu parçasını tüm Orhan ailesine ve Ortaş ailesine istiyorum demiş. Ben Şakoli aşiretinden Levent. Şakoli kişke kuru. Şakoli aş Maşallah aşiret çıkar zêde hene. Şakoli aşiretinden gotiye Levent Hozan Farisa ve Hozan Behçet'e başarılar. Ben Başkale Gosuni köyünden Sabahattin Karataş, Hozan Behçet'in Zindanime parçası istiyorum tüm Karataş ailesine. Ben Seher Değenek Hamidan Zindanime parçasını istiyorum. Yavuz Değenek ve Mahsima Değenek için gelsin demiş. Biz Yüksekova Bağdaş Peranis köyünden Oktay ve Taylan Arslan Van Kapalı cezaevinde yatmakta olan babamız Tahir Arslan Hamido'dan Zindanime parçasını armağan ediyoruz demişler. O zaman hemen Fars mikrofonu pil de ku tu ji wiha ew dengê xwe yê şîrîn tu ji dengbêjiyek tiştekî bêje ey wiha ser evînî hatine gotinê. Tê çi bixwîne? Ferq nake ma çawa. Yê ser evînî yê ser eşqê hatine gotinê. Baş e. Tiştek xweş me helîne. Ez Belê û- çepkê ez bo û Faris Güzel. birader. Faris. Belê hûn gelê xêr hatine ser çava gelê hevala dirêj. Ez û kewa gozelevî li serê derê malê. Axlore ben ez êm lor ber pencerê. Sebra dilê min xelgale bu eşq û mal û halê temelê dinyanekê. We zedalê xwedî bî maşiqê de şirînê de xişîmê berxê bê tewesmerê. Ez bi heyran zatirama mal xirab û sêr bike bejna zirav devilê vê şekirî. Nana wala serê cotê zerme bike vê şirînê bê gede zerê. Haylo delil, haylo delil, haylo delil, o delil o be. Delil be, delil be, delil be, delil be. لو بحباد اللي برخي برزيل be. Çipkim dili rezi kedi cümlecim sabru beşaren be. Haydar be mesime dedili mi kebina güze gay koleri belani. Ahlo bilina gerfe kemel bali be. Haylo delil, haylo delil, haylo delil, o delil o be. Eri, eri. Vay hayrana vay. Hayrana mamosta sana. Ve her hevi. Hayrana şefki do. Hem gele xêr hatine hevalû. Ser çavin. Çepkek mezin herî bo bilîwanê me heyana we. Çepkek mezin. Ji bo ez firmanêm zindî. Ez merdim û kur û delalim Sobeya dê sekînî bedelê malê berxwe li tepeye Xwasekî vê sibê ra me destê min keşikê bigire We min ji dirisê gundara meş meş dikim berxwe lê nabaşeye Alîkî singê min keşikê ji te re deşte Yek zozana berxwe yek bilna bê xweşa leye Xwasekî vê sibê ra me konê xwe lê dayne Çadira xwe bişikîne ji xwe re dema serdem û dewrana xwe ye. Herê qîzê gurmanê te ji min re digot şavê min reş û belek in. Dana wela ser heyfa çavê te yê reş û belek in. Dikinê sibhanê mekê bê kirmane ye. Haylo delîl haylo delîl haylo delîl o delîla be. Delîla be delîla be delîl nabe bê delîla be. Lawil mihba dilê berxê bê rezîla be. Çipkim dilê rezî kedî dikim lacim sebr û bê çare nabe. Heyrara be min sibê te dilê min kevîna guzdenyayê koler û bêranê. Axlo bilinda cirfê keverê balê robe. Haylo delîl haylo delîl haylo delîl o delîl Wey destê de nêşevalo. Silametî bo temamê mêvanan. Wey maşallah bo dengî ne weye. Saeta te xoş bît. Memnûn heval. Faris. Belê. Tu hej elbakê heta wê derê gelek xêra tu ser seran ser çawan. Gelek spas dikim mamosta Senar. Dengbêj Behcet bo min çi îne ez zane? Bêjim. Rastî min îlket têştê de xwe ez piçek baş bûm. Ez du roj bû nexweş bûm. Behcet bo min gund de panîrî ne. Bu te tune? Êdê şükür hema te tişt êdî negot tu pê baş bi tamam. Ne ne panîrî ne maşallah saeta te xweş Behcet ez bîr nekîme. Wey çawan te bîr ket tê bîr kirinê hevalê Senar. Te ne ne xuşka min bo mirêkî ye Xwedê ji razî bî te. Ew ê zêde tabii ew ê bo zêde malbata ke te rê dikin bo gostinê bo malbata te. Dema silawan ma ne? Bo xanima te em zêde rê. Silav gel e. Çi zanim. Hezkes strana em be silawan bêxe. Kone em zindanî Senar abi biz Tekrua köyünden Ömer ailesine Behcet daima çok selam söylüyoruz bize bir güzel bir parça eser söylesin. Yine Sema Kama şu anda o da İstanbul'da izliyormuş. Köydeki Kiyat köyündeki tüm ailesine selam yollamış Sema Hanım. Bana da bir eser armağan edin. Olsun bizden size de gelsin. Yine Erzurum'dan Safiye Hanım izliyormuş. Ona da gönderelim. Hamidu'dan güzel bir eser Hamidu Kudruz ki emi çünkü tazidarım. Emi guhbe denevi. İyi yayınlar sana ben Oktay Kara orada bulunan biricik babam Dengbeş Behçet'e çok selam söylüyorum. İyi Vay yayınlar, spas vay spas. iyi yayınlar Senar abi. Ben Adem İlhan ve Başkale Erci köyünden Hozan Behçet'ten e, Muhammedu parçasını çalarsanız seviniriz. Ben Yüksek ve Büyük Çiftlik Beldesi'nden Ayşe Yurseven sıradaki parçayı annem babam olmak üzere ablam e, Edibe'ye ve şu an askerde olan abim Adem'e herkese armağan ediyorum. Ben Başkale Erci köyünden Serkan İlhan Hozan e, den Muhteber şarkısını söylemesi için rica ediyorum demiş. E, tüm Erci köyüne. Ben Gosuni'den Mehmet amcan Behcet ve arkadaşına başarılar diliyorum. Oraya çok yakıştınız maşallah demiş. Ben Yüksek ve Ortaç köyünden Şehriban Çağ, Hamidi abiden Zindanime parçasını cezaevinde olan eşim Nedim Kaynım Cemal Çağ için istiyorum demiş. Ben Şakirhan köyünden Beytullah Çapraz sizden Hamid'den bir parça istiyorum. Şimdi gelsin. Van'daki dayım Kaya için demiş. Ben Erci köyünden Reşat Arslan Farız Zindanime şarkısını söylerse seviniriz demiş. Başkale'den Hazım amcam Dengbeş Farıs'tan Zindanime parçasını Yılmaz ailesi için istiyoruz. Evet çepkî ebra bo Hemîdo bê Hemîdo tazîdar im. آخ از تازیمه تازیمه و از تازی گریم و از تازی داریم آخ از تازیمه تازیمه و از تازی گریم ایسان در مالا باب مجوتی تابوتان رابو خودی دی کزی بسکیمه خنه ناگرین آه خنه ناگرین نازدارم را برای دهش را پچوکن جیتا ناگرین آه ناگرین سوز بیتی دیاز نکنم خم و خیانت لبا جرگم خرین جرگم خرین گاوا خلکو عالم بیشتر من او تچحنه از این ویج می دش می ببین مالا بابی من خرابوی و استازی داریم آخ استازی من تازی من و استازی گریم و استازی داریم والله حتی رجا مرنه استازی دارم. آخ از تازیمه تازیمه و از تازی گریم از تازی دارم لاوی منو روند که جلوه از کور کرم از سودا کرم از بحال کرم والله مسندك خاني بقرآني والله سرد ليلة خدا واتشد اخ ناقريم وز ناقريم لو كي منو خميت دار روندك يتشافا اذكر كريم اذكر كريم والله مسندك خاني بقرآني والله سرد ليلة خورا واسد لا لو كنت انا اشكو بينا تأسم دا كريم از دين كريم ازهار كريم. Ax ez tazî me tazî me Ez tazî darim Wela heta roja mirinê Ez tazî darim. Weyla gudum got bejna zirav Nayê te gotinê ax nayê te gotinê Xaziş xêr û mirazê Xwedê ra hatima sûko bazaran ax firotinê lo firotinê. Jebina xelk û alemê jê re dava malê dinê, milkê dinê, halê dinê. Wela min ê jê re dava riha xwe ya şirîn, bila wesatima me ber mirinê, ax mirinê. Heyla min do gundê bavê min xweş e. Serdan gire berdan zume Bu xaça Xwedê li min lûma neke Ev e çend sal e we sazî girê lawê xwe me Ax we sazî me sazî me we sazî girê We sazî darê wela heta roja mirinê we sazî girê. Saet xoş bê ema ez vê bêjim yanî taziyê negirin çunkî taziyê nexweşî ye nesaxî ye. Belê ser vê gelek daxwaz hebûn tu dizanî yanî bütün em bêjin Bütün malêt Kurdan her malekî yanî ez seh taziyek di nav de heye taziyek tê de heye bila diyarî bît bo bütün tazîdaran. Belê. Rastî îşev gele peyam hat tên bin ekranê de wekû bêjin problemê heye ber wê çendî nehatin nivîsîn. Em ê navbeyndekî de ne ema çend peyaman bixwînin çunkî ew bila dilê wan nemînin. Ben Ercî köyünden Muhsin Hozan Bercede bir şarkı istiyorum. Ben Serhat Erez Van Başkale Ercî köyünden Hozan Bercet'ten ve Faras'tan bir Erezler için bir parça istiyorum. Gosunu'dan ben Zeki Kara, Behçet Kara, Faisa ve stüdyodaki tüm Gosunu seyircilerine kucak dolusu selamlarımı iletiyorum. Ben Yüksekova Yemişli köyünden Zekiye Akdoğan, sizden Hamid'den bir parça istiyorum. Anneme, babama ve bütün sevdiklerime gelsin. Şimdiden teşekkürler. Ben Başkale Erci'den Aydın Çelik Büyük Dengbêj Behcet'e başarılar diliyorum. Bir kısa bir reklam, çok kısa bir reklam arasından sonra tek Ez xasî me û xastî me lê yadê lê yadê lê yadê lê yadê Ez xastî me û xastî me lê yadê lê yadê lê yadê lê yabo Xazgîn çiyê min kîne lê yadê lê yadê lê yadê lê yabo Mala qazî û miftîne. Lê yadê lê yadê lê yadê lê yabo. Baba qazî û miftî ne lê yadê lê yadê lê yadê lê yabo. Ez xwestî me û xwestî me lê yadê lê yadê lê yadê lê yamo. Ez xwestî me û xwestî me lê yadê lê yadê lê yadê lê yamo. Xazgînciyê mewkîne lê yadê lê yadê lê yadê lê yamo. Vallahi qadû miftîne lê yadê lê yadê lê yadê lê yamo. Ew çi ye bilêvê te ve yeman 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 yar xeco şekire bilêvê te ve yara min yar xeco ramusa nekî bi te ve yeman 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 yar xeco her şeqarê me ve yara min yar xeco ramusa nekî bi te ve yeman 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 yar xeco her şeqarê me ve yara min yar xeco. Kebruka kiriya her rama kiriya em çûnê pêpaniya ser xatra zeriya Kebruka kiriya her rama kiriya meşkandı pêpaniya ser xatra zeriya. Befruke devere harame devere Befruke devere harame devere Medrenge mefere nazdare züvere Medrenge mefere nazdare züvere. Gel ya başkala weylu weylala Gel ya kenhala weylu yemmale Gel ya başkala weylu weylala Gel ya kenhala weylu yemmale. Gel ya başkalan hele veylele Gel ya masına hele yamane Gel ya başkalan hele veylele Gel ya masına hele yamane. Mir İstanbul weylu weylala Mir İstanbul weylu yemmale Gel ya kenhala weylu weylala Gel ya kenhala weylu yemmale. Ezdine din ezdine şerre bir bab ezdine Ezdine din ezdine şirre bir bab ezdine Mattale şuroşine şerre bir bab ezdine Mattale zoroşine şerre bir bab ezdine Meşşere zilhannine ezdine din ezdine Meşşere zilhannine şerre bir bab ezdine. Ezdin o babo kurun, ezdine din ezdine, ezdin o babo kurun, şerre mi bab ezdine, sere sükan zevverin, ezdine din ezdine, sere sükan zevverin, şerre mi bab ezdine, meşşere silhanine, ezdine din ezdine, meşşere silhanine, şerre mi bab ezdine. Allah ya Allah. Xoş bit, saat xoş bit. Belê gelê temaşanan beşa duyê dîsa em gelvene bernama me dest pê kir. Saeta Hemîdo Ebo xoş bit dîsa sponsorxiya Kurkê Dirî. Kurkê Dirî Urmiyê Hikmet Süleymanî silav rêz bo. Silav rêz bo birêz Tewman Zeydan bo Ramazan Kumek. Belê Behcet Millet daxwaziya te diket rastı gelek peyam hatine. Peyamê gotiye ben kameraman Tuncer Hozan Behcet Hozan Faris arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Ez bêjim kameramanê we. Heke meyvanê me piçekê stüdyo piçekê bêdeng bin telefona neaxwin tê baş bît. Ez ricayê te dikem. Belê. Belê Hevalê Behcet. Xalê Hecî tiştek dibêje Behcet çi çi dibêje? bêjî? Bêjî rabe yê dawetê bêje Hecî narastin. Hecî Hecî mesela Hecî bo xatira Xwedê we neke. Mala me xirab neke bêjî. Hacı. Belê. Em Rezê de çi hebecet? Wallah rêzê da Ve kurtahî- senarê bira gela hene. Kurtahî Kurtahî em daxwazî zêde hene. Em dixwazin hema her helbestekê qiblekê lê bixwînin. Ew ê daxwaz kirine dilê wan şad û keyxweş bibin inşallah. Em zêde dirêj nakin. Ê baş e kanê bila mîkrofon ji lali te ye. Ka tê me re çi bêjî? Çepkî ew la bo Hozan Behcet bê ka tê çi bêjî? Em guh bidenê. Rastî. Belê ewil bi destpêkê de silav û rêzêt xwe bo mamê xwe Hebîb. Ew e helbestê xwaziye ez dixwazim yawo pêşkêş bikim. Wey dibû temamê miletê silav û rêzê xwe rê dikem. Ema ew ne daxwazî ne, em navê wan bibin bînin jî bila ew ê di dilê xwe nehêlin. Belê selametî ji bo hevalê dîndar, ji bo ayla bi, ji bo xalê Hecî Cehwer temamê ayla Eslaniyan bila biçin. Wey ez heyrana çepkiya bim. Qurbana. Dinê Digoya dêre binê kalê guda min dil ketê fayde nekir. Temamê gundiyan çînara henekî xwe lê min tekir. Ez ê rabûm destekê tizbiyê sofiya nevê tu niha kopalekî kala min ji xwe re peyda dikir. Min ê berê xwe dabû Cizîra Bota ser ocaxa Şêx Qedrî lo min tobe kir. Sê salê min wê derê qetiyan carek dinê min ê bîra kala gundê lo bavê xwe kir. Ez ê dihan min ser kanîka dangê mala min ê destpêş girto karê varê nimêja xwe kir. Min dî kila min der min ra derbas dibû hawrê çawan hica min mêweze kir. Min ê semala milê rastê dida selama milê çepê dayê revelê ca min bîr dikir. Belê ew ji selametê ji bo Ebas Ceylan Başkala bo temamê Başkalayan bo hevalê Seîd bo xizmê me yê Xaşkanê bila biçît. Belê her bijîn malê ava. Babo ev bûye deng. Yani em serê de em serê de dibêjin em helbestan tewa nake hema heyekî em qiblek lê dibêjin bila biborînin. Belê saet Helbest dirêjin. Belê gelê temaşevan rastî ew dengê ve he em hez dikin hûn jî hez dikin guh bidenê. Niha gelek derkevine televîzyonan, klîbêyan hene, hemû bernaman derkevin dibêjin. Ama deng ew dengene ne. Ez zanim hûn jî dibêjin rastî ew dengene bo çi ekrana nînin. Belê dengê muhim dengê Elbakê, yê Geverê, yê Wanê, yê Culemêrkê, dengê Botan e, dengê çiyayî. Wekû Hemîdo bêjî çiyayî. Belê çende hez kem cayekî çepikek bo Behcet rastî îro ji Nesuh e. Hatiye Îstanbulê nezerê lê da. Hatiye Îstanbulê nexweş ketiye. Di hinê bêjît yew dengê min çû e. Bextî dengê te çû bît û hebît. Bextî neçû bît çirê bît. Belê em bêjin saeta xweş. Wellahî hevalê sera heqet e ez nesax bûm. Êdî ber xatira te be ya temaşvanan zêde daxwaziyan ez hatim. Tu gelek xêr hatî. Ema te cara dî jî tê me derê xê yanî me negotîne çi. Îşar wala gelek daxwazî. Yanî daxwazî hene. Kanê çend peyama em bixwînin İyi yayınlar Başkale Çaldıran köyünden Nimet. Sizden Zindanime parçasını istiyorum. Ku ev Zindanime parçası hemî kes het xwazin. Maşallah. Gele daxwazî bu Zindanime. İyi yayınlar Sener abi. Yüksekova Güngör Mahallesi'nde ailece sizi izliyoruz. Hamido'dan Çiçeki parçasını kardeşim Çiçek için istiyorum. Tüm Akdeniz ailesine demiş. Onu da göndermiş olalım. Ayrıca merhabalar ben Gever'den Gülcan Bozkurt. Ebo'dan Tövbe Tövbe şarkısını istiyorum. Tüm Bozkurt ve Evdoy aşireti için demiş. İyi yayınlar Sener abi ben Yüksekova'dan Mizgin Ebo'dan bir parça istiyorum. Çok kırgın olduğum nişanlıma. Ya niye kırgınsın? Barış'ın nişanlısınız bak. Sener ben Hakkari Sarıtaş Zereni köyünden Enver Dalmaz Behcet'ten bir şarkı istiyorum. Tüm Dalmaz ailesine gelsin. Hakkari'ye selam olsun demiş. Yine iyi yayınlar Sener Bey. Ben Van'dan Mehmet Reşit Hamidu'dan Zindanime parçasını baştan aile olmak üzere tüm sevenlerime armağan ediyorum. Sener abi ben Van'dan Esma sizi severek izliyoruz. Sıradaki parçayı annem ve Başkale'deki arkadaşlarıma ve Özgür Bey'e gelsin demiş. Ben Erci köyünden Reşat Arslan Behcet ve arkadaş Fars'a selam söylüyorum. Zindanime şarkısını istiyorum. Ben Nasır Sevgi Vezirli köyünden Farus Bey ve Behcet Bey'e selamlar. Güzel bir parça istiyorum onlardan. Ben Seher Değnek şeker hastası olan Adile yengeme geçmiş olsun. Adile yengeme, Hatem dayıma ve Taner abime Zindanime şarkısını armağan ediyorum. Bu arada geçmiş olsun hasta kardeşimize. Şehroj'dan ben Van Özalp'tan arıyorum. Tüm Özalp halkı olarak sizleri seviyoruz ve sürekli izliyoruz. Demiş aşağı Molla Hasan köyü. Torunum İzmir Bornova Doğan'daki Nurullah Erceylan'a güzel parça istiyorum. Lütfen çalın. Yine ben Görkan Aras Hamidi'den Sıvarı parçasını istiyorum. Behçet ve Fars'a selam. Ben Van Başkale Heretis köyünden Cevdet Acar demiş. Ben Dengbej Behçet ve Fars'a selam yolluyorum. Fahrettin Sıcak Van Edremit demiş. Sener Bey Behçet Ozan'dan uzun hava istiyoruz. Zaten hep uzun hava okuyor. Abi ben Kinyas Kara hapiste olan yeğenim Gökhan'a Hozan Behçet'ten bir şarkı lütfen. Ben Başkale Gosuni köyünden Kemal Karataş Hozan Behçet'ten bir parça oradaki konuklara selam olsun. Faris, ka mikrofon pil de kurut razay korki Ertuşi. Belê Ertuş kerem ke. beri. Kerem ke. Belê Ertuş. Ka Rize do çi heye? Wala rêzê da daxwaziyê me kirine mi bu De ka bêje İnşallah ne bilir. rast e, ne Belê uzun hava ne? Çepki evla bu Faris. Hozan Faris, gelin. dengej Faris. Ev denge hoş. Valla hatta xud درست kem çem peyman bu xilimatı çam درست Hamidi abi bu kuzağa şarkısı söylerse çok seviniriz. Güven Stran'dan göndermişler. Yine abi bütün kızlar toplandık. Hozan Behçet abiden halay çekmek için bir parça istiyoruz. Ben Deniz ve Reyhan. O birazdan gelecek. Beri. Keremke. Hozan. Gelek sağ ol, gelek sağ ol. Heyrana destê we me. Gelek xêr hatine ser şewa. Belê ke çepkey herî mezin ji bo temburvan Nihat. Wey destê we neyê ser hewa. Abi hayran hayran Le hayran hayran Hey vahleme Hayran bile gute buhare Hey zalim el hoş buhare Mal ya menu Meni vedi babi peki serkaniye Mene beni hate khale Mal ya menu Her gel günür cineleden sana babi çaki devran devrana babi feki bu. İnsana insana geçe desti ve kelemciden dene kelem şa şevti kat yeşure mere beni Ben evdali mütenedim mal yaminu Wey heyrana destê we. Heyrana we me. Wey heyrana te me bililvan erê erê. Çepik çepik ji bo bililvanê me jî. Maşallah. Berfî belî kela mişe şewtî Bide belê lê kiriye ke heywax li min. Şewqê xwe da bej û bala babê feqî Bide belê lê kud biriqe heywax li min. Xwezîla xêra Xwedê ne yû ke mizgîne ta bi xêrê bi bihata Tu got baba bê ferqî kela mişa şewtî hatiye berdan wey firaro Beledanê min têne dî malya min. Ev e mexsen selametiya temamê yêtiya ji bo xatira mamosta Senaj. Bo ew dengê wiha xweş çepkeytî. Çepkeytî bila bê. Gelek spas, gelek spas hevalê. Belê rastî gelo ew zîndanî me êdî ketiye mejiyê we hemiyan, dilê we hemiyan. Gelo daxwazî ser wê hene? Ez niha dibêjim her sê ew dengê şîrîn bila her sê gelî bêjin. Kanê dê çawan bêjin em ê guh dene wan. Ema ewilê em zêndenî gelek peyam hatine. Gelo em spasiya we dikin. Rastî em bi we çi bikin em wekû bêjin heqê we qerê xwe neşibîne cih. Onun için kêmasiyayê me hebît, qusûrayê me hebît bibexşin. Rastî gelek peyam hat hene bin ekranê hemû derbas nabin. Em hemiyan neşên bixwînin. Rastî wextê me kêm e, îşallah pişt meha Nîsanê wê de êdî wextê me dê dirêj bîte, em ê baştir bixwînin. Kanê em guh bide nê de. Kê bû me peyam re kîne? Sener abi iyi akşamlar ben Van Yüksek ben Yüksek ve Beşpınar köyünden Gülşen sizden Hamid abiden Zindani ve parçasını cezaevinde olan enişteme istiyorum. Çalarsanız sevinirim. Özellikle de şunu belirtmek istiyoruz. Sizleri çok seviyoruz, yürekten dinliyoruz, destekliyoruz demişler. Yine Çavraşan parçasını sizden annem ve babam için istiyorum demiş Deniz söyler. Bir de Sener abi özellikle sıradaki parçayı babam için çalarsanız çok sevinirim. Onu çok seviyorum. Lütfen söyleyin. Abi biz Deniz ve Reyhan derken yani adım Reyhan demek istedim. Öyle peki, öyle olsun. Adıyaman'da Mehmet Can Şevro Stüdyo'da konuklara Adıyaman'dan Silav Rez olsun. Kahta'dan sizleri severek izliyoruz. Miço'dan mahkum evini garibanlar ağlamasın. Kilame söylerseniz sevinirim. Dembaş. Evet hakikaten her yöreden bizi izliyorlar. Mesela şu anda Adıyaman bizi izliyor. Adıyaman'a selamlarımızı gönderiyoruz. Semsur. Çepik blabo Semsur'e biçin çepik. Başkale'den Veli Hozan Farız'dan Zindanime parçasını istiyorum. Ben Zeynep Keskin Behçet'ten Çeteri, Çeme Çeteri parçasını istiyorum. Selam ben Gosuni köyünden Sami Karataş Ozan Behçet'ten Hurşit Bey parçasını tüm Karataş ailesi için istiyorum demiş. Ben Van'dan Hamide Haydar ve Faruk'un ablasıyım. Hozan Farıs'ın kuzeniyim. Ondan bir parça istiyorum. Van'a gelsin. Van'a selam olsun bütün ilçelerine. Erdiş'e, Gürpınar'a, Hoşaba, Bahçesaray, Çatak, Başkale, Muradiye hepsine gelsin. Özellikle de Van'a gitsin bu parça. Ben Van Başkale Oğulveren köyünden Esra Yalçın, Behçet abimden bir parça. Başta babam Sabahattin olmak üzere tüm Yalçın ailesine. Ben İzmir'den Necmettin Çelik, eniştemiz Hozan Behçet'ten tüm Haşkan köyüne ve Kadıköy'deki Çelik aileme Zeydan ailesine yazdığı eseri okumasını istiyorum demiş. Ben Başkale Hacesü'den Hacı Nuri parçasını istiyorum. Behçet'e selam olsun demiş. Ben Başkale Yavrucak köyünden Ersin Karaman, Hamidi'den sıradaki parçayı tüm Mamhıra aşiretine istiyorum. Ben Yüksek ve Erici köyünden Muhsin Ayhan Behçet'ten güzel bir parça istiyorum demiş. Ve hemen o güzel eseri, o güzel üç sesten işe Abu gotame, gotim meyvane me, meyvanet azizin, ez hakkı xud demewan. Abu ez haştet. Abu hakkı xu hem rast kele nedoyi. Gotiye niza heqê min hûnê penîre rêken hûnê hingivînê rêken. Kuro hemdê ebu xwe bêdeng kiriye. Ebu te gîs panîr xwestîne. Baş e Behcet mîkrofonê Em dê hevalê Faris dê dest pê bike bendekî ew dê bijî bendekî Behcet ya dawî. Belê çepkî bila bo zîndanî me bêt her sê dengêt xweş. Belê zîndanî me. Belê ev daxwaziya ji bo temamê girtî hewsû zindana. Û mêvanê me yê li vê temaşe dikin yê li ber ekranê. Ev daxwaziya temamê mêvan hatiye. Zindanî me Lê zindanî me Hewa gundo Lê wez hepsî me Zindanî me Lê zindanî me Hewa gundo Lê wez hepsî me Ez bê keso Lê bê xwedî me Qedera Xwedê lê we razî me Wezine kesê lê aciz bime Li ber hikmê lê ebedî me Heyala sabi serûmeta vê dinyayê Edalet savcî û hakimê vî welatî Doh dişkestî me Zindanî me lê zindanî me Hewa gundo lê wez hepsî me. Wela ez aykim kelyani Hedem ez kim geryani Daim ez aykim kelyani Her dem ez kim geryani Serê çend û çend salan e welatê xerîbiyê Lawê babê min dayê rebinê niha te berdanê. Ax zindanî me zindanî me Hewar gundo wez hepsî me. Erma hawlê Hemîdo. Zindanî me bû bibêje Rojê zindana dewarêje Ez hepsî me bû bibêje Rojên hefsan zor dewarêje Gav ez mirim lo pêwerano Mi biben gundê mi veşîrin Jabina aşık û evîndarê gundê me Bo min û hevalê min bike negirî La rondka bêjin Zindanî me zindanî me Axewar gundo ez hepsî me Ez bin hikmê ebed me Ez bê keso bê xwe me Xelk û alemê aciz nîne Qedera xwe ez razî me Belê wela hindî vê dinyayê sax bim Edaleta hakim savciyê vê welatê Dişkem westî me Wey saeta we xweş bît ve rastî heland. Ez bêjim êdî ewe têya me hebû wê bernameyê de. Ewe bedela hemiyê bî saeta we xweş bît. Faris Behcet Hemîdo dengê we jî zor seyî têt maşallah. Min gote te ew bû ez dibêjim dengê çiyayî yanî dengê me tenhe ez dibêjim milê Botan heta Sîrt Berwarî Wanê mirov baş de biçît heta Urmiyê bi zivirîtin gelek qismek jî Behdînan dengê wan hemiyan rengêk det yanî dengê çiyayî ye. Belê Behcet ka tu çi naaxivi hûn çi dikin çi nakin başkala Walla ca hûn serê nadin em hetan bixwe. Em mezin e em çi bêjinê de wiha cewaba me de yanî mitleqe tiştek bêjît. Dika sira te dika bêje tu çi bêjî? Walla em jî dema silav hatiye. Bêje silam bêje silam bêje. Silav bo ev kesê nav welat ji derve welat ev însanê Yaşam TV'yê sêr diket temaşe diket. Silav rizê me bo hemiyan bo ev can ciwanê niha hatine ber ekrana televîzyonê me sêr dikin. Em silavê xwe yê germ bi werê dikin hûn ser çawan hatin. Gelakan ji gotiya silav rêkin yek neyê te bîra me jî. Gelek gote te mesela silam bo min rêkin. Mesela Ehmê Balyanê silav rêzê min bo Ehmê Balyanê temamê ehlê Balyanê bo Heretîsyan bo gundiyê min bo temamê Başkalan. Bo te gelek peyam hatine bo wan ne. Bo mixtarê Xencolîsê û ehlê Xencolîsê. Xencolîs. Ji bo Erciyan Xalid me yê Erciyê piçûk mezinan silav rêzê xwe rê dikem hatine lê ez jî min temaşe dikem lê wê jî gelek peyam bo me hatine. Dayika me bî neke. Destê dayika te maç dike. Destê dayika te û babê te maç dike. Bo temamê yanê bütünê millet em silavê xwe rê dikin ema hindekan gotiye navê me bînin. Bo her du Hecî Silhedînan bo wê sê desta me destê meta xwe ya qîmet jî ez maç dikim. Silav rêzê min bo. Bo Abdulkerîm Sıcak xweşkanê. Hinde hatine bîra min. Ez vê alî tu vê alî. Hevalê me nafî ji bila qusî ne zênde tê xweşkanê sira û laja û nehat bo care dî inşallah. Tu çi dibêjî ka silû te silû xwe kirê dike. Belê ez serê de ewilê silavê xwe ji bo te mamosta Senar bo vê ekrana te Yaşam TV ew mêvanê hatine Yaşam TV'ê de. Ew der ma he. Belê vê hatin yani silav hurmetê xwe bo wa bo temamê vê gavê yê ber ekrana Yaşam TV me sêr dikin. Ez silav hurmetê xwe bo ejrê dikim. Bo ayla xwe birayê xwe Ehmed abê. Bo ayla me zehf e yanî gerçek Geverê hel, Wanê hel, Stenbolê hel. Yanî temam me belê. Vê gavê hemî ji aylên me ne. Ez silava bo heydu heretisya. Bo gundiyê xwe. Bo balya ez bo temamê geliyê Masroyê jî ew jî zehf yanî awdiya me pê he. Bo Gosînê Mamê Hebîb Gelek yani destê wir amnisin. Selamun biz bu tamamı meyvane ve gavet me temaşan. Belê xalê Ferhadî jî me bî ke kêranis silav rêzê me bo bo aylawe. Em çend peyaman bixwînin niha Îranê Urmiyê. Senar bixwîne gazinde hene. Urmiyê me temaşe dikin. Urmiyê Mihemed gotiye mêvanê me Geverê hatine. Em bo mêvanê Mihemed ew mêvanê wê Geverê çûyne Îranê em bo hemû Îraniyan yanî rastî Urmiyê. Selmasê wê derê kirê me temaşe dike em van silayê xwe lê dikin gotiye ez Meroş ji Iraqê ji we re peyamê lê dikem niha ber ekranê dayika me heye ez silawan bo dayika xwe lê dikem destê wê maç dikem ser navê min gotinê ji bila bîne ziman baş e dîsa em çend peyam tu bixwînin rastî gelek peyam hatine dilê ji kesî me nemînîte. Ben Van Başkale Omerava köyünden Jiyan Sarıhan, Hozan Faris'tan Zindanime parçasını onu az önce çaldık armağan olsun size. Ben Ceyhan Kaya Van Bavis'ten, Hozan Behcet'ten uzun bir hava istiyorum. Bütün Kaya ailesine gelsin ve oradaki Fuat Erez amcama gelsin. Ben Havin Acar Başkale Elenya köyünden e, Başkaleli sanatçılarımızdan bir şarkı istiyorum. Aileme ve kardeşlerim Salih Nesrin Nisa ve yeğenim Mir Miraç ve bütün Gevdan aşiretine olsun demiş. Ben İzmir'den Hatip Elter, Faris'tan ve Behcet'ten bir halu parçasını istiyorum demiş. Ben Gosuni köyünden Mikail Bulut Hozan Faris'tan ve e, bir eser istiyorum. Amcam Kerim için, yeğenim Yazgül ve Aygül için. Ben e, Musa Yıldız e, Günde e, Kevanız, Hozan Behcet'ten ve Hozan Faris'tan zindirme parçasını cezaevinde olan amcam oğlu Cüneyt'e e, armağan ediyorum. O zaman fazla okusak vaktimiz çok az kaldı. Şöyle bir e, kısa bir şey alalım uzun hava. 3-4 dakika sonra e, veda yapacağız. Vedadan sonra hep birlikte bir halay parçası yapacağız. Önce Behçet senden bir uzun hava alalım böyle şöyle bir e, 3-4 dakikalık bir şey. Tamam. Gel bixwînî gelî. Çepkiye bo Faris Behçet evladin. Kurt kurtahî ve her 3-4 dakika Faris. Baş. Belê silav rêz bo hewalê Kerîm ayla û hatine lê bo hewalê Ferxedîn. Ser çawan hat. Em bîn dikin, em bîn dikin biborînin. Xalê Ekrem, Xalê Ekrem bi xêr hatî. Bo tamamı yedi ve hatine erken yaşam TV. Bo gencin meyid heretisi em nehilane tünê mamosta. Em dejin silah hürmeti me bu. Daxwaz kiriye ve. Silav rêzê me bo Hacı Hesen Urmî. Dayika wê jî he. Bo dayika wê. Södamala seydolu gaza medine düşkuli Södamala seydolu gaza medine çefedili Berek insanı meseydanı ben aza Salvinen oldu ne vabıkete Fena lisanı navete dıkamini Bela kula خود بکل me bikeve mala fesadın elinde durum yay. Rakirin ferka entabi müdür menese süvneki. Dorba bê Tahsîmê digitin fenanî cana de bila pêra deket be şefê tu şekoy Ne wela Evdilhemî şêrê Sogulî ne wela Fêso Berxê mala Hacî Babê Îpekê kelê kelê dikemilî oy Ax li min oloy li min olo li min olo li min olo li min oloy De apoy tu xêr û selametê hatî mal xwe ber mala bikanê Belê fermo mamosta Behcet. Li heyla têla digole dîdolê dayê Ez ê bûkê bûka pişt perdê Rûyê min agir xwe bide pê şevabê îpekê Wêra be xwe bide pê şevabê îpekê Destê xwe bide desta devê xwe bi ku derikê va li singê Tu bê bêjê apo tu xêr selametî hatî mal xê be mala min konê. Ne dema dîdo xwe ve dida li pêşê, destê xwe dida desta devê xwe dikuta rikêva li singê, jê re digo apo tu xêr selametî hatî kekê min kalê. Digo le law belkî tiliya bavê te here çayê min û te ra, belkî Xwedê xira bike mala nerûd û neridê diboşan, rakir li firqa tavê mêrdîn û meraşê miletê Sivêrekê. Do li bavê Teqsîmê girt û fenanî cara kesekê nesekînî wa li pêşê bavê te bîna kelekê disekînî wa li pêşê derbeka gewr berdane bedena bavê te da birîna wî maqul û kurê xwe dane deqa pêşeniyê îstiqameta di bavê te de dane şerê Qamişliyê li cenazê bavê te dane çiyayê Şerefxanê nava xelkê Qeregê çêvî bavo Ax li min lolo li min lolo li min lolo li min lolo Ya bo tu xêr selametî hatî kekê min kanê. Belê selametî bo temamê mêvalan temamê her bijî mala we wa. Belê hevalê ser. Kerem ke. Fermo. Saeta we xoş bîte. Ya te xoştir. Vextê vextê dîsa em xatirê xwe bixwazin ew wext hat. Ku zû hatiye. Ama hişta xilas nebiye. Gotiye Sener abi biz iyi akşamlar Ebu abiden ax mirini istiyoruz. Şu an bütün sülale ekran başındayız. Bütün sülale. Kim? Babasının prensesi Gerdi. Herkese selam olsun. Gerdi aşireti olarak sizleri seviyoruz. E Gerdiler de bizimleyse biz kesinlikle kazanırız. Meclisteyiz hepimiz. Teşekkür ediyoruz. Gerdi aşiretine selam olsun. Rastî em hatine dawiya bernama xwe gelo gelek peyam hatine. Köprücük'ten Necati Kara şahsına ve başta Behcet Kara olmak üzere misafirlerine selam ederim. Bir istek istiyorum Behcet amcadan ama hakikaten vakit nasıl geçti bilmiyoruz. Wext edî wext edî sozê bide sena wext edî. Behcet rastî hewte Hememan daxwazî hememan. Heke wextê me hebe em hez ken ew faris mêwan ken ema mêwanê me hefteya tî jî hene îşala heke ew bibît em ê navbeyndekê de jî pilgirin heke em ê bere xwe dene durumê em sozê dene ema em hez ken wextekî tî mehek tî paşa we her kun carê tî gelî pilgirin îşala heke hefteya tî cih hebe em tercih kin. Belê em spasiyê te ken ka dawiyê tu çi dibêjî Behcet? Walla dawiyê ji bo destpêkê de bo Yaşam TVyê, bo xebatkarê Yaşam TVyê silav rêzê me hene. Ev îmkan dane me hevalê senar programa ya şev roj. Baxçekê hunerê ye. Ev însanê hez dike tiştê tin gulekê bi xwe dan tava baxçeyê. Ez hemû kesê dixwazim bête lêre yanî. Bila bila bên. Bila qesta baxçe bikin. Wala zaten tu te tiştê we got ez ê fir dem. Ne ne hema we ye. Ne ne rastî gelê me em carekî spasiya gelê xwe dikin ew ê niha ber ekranê hemû wextan wekû bêjin hişta heftê dest pê nekir telefona we dikin bêjin ka bernama kengî ye. Zanin jî roja şembî ye cumartesî ye ema dîsa daxwaz dikin bizanin kanê heye an ne Berê çendê em dîsa spasiya herî germ herî mezin bo gelê xwe dikin rastî bernama me heme hefteyan dikene yekemîn yanî bernama me ser ketiye nihe navdengê bernama me her deverek dinyayê belav bûye berê çendê em bêjin ser navê xwe Hemîdo Ebo em bêjin spasiya we dikin hûn her hebin. Belê Faris ka tu çi dibêji mamoste Faris? Belê mamosta Sena. Ez serî de silav hurmetê xwe ji bo te ji bo Yaşam TV'yê vê gavê te em dawet kîne vêrî. Silav hurmetên min temamê mêvanên me yê stûdyoyê de. Yê di vê gavê ber ekrana Yaşam TV'yê me sêr dikin. Me hevalê xwe hevalê Tuncer ew muzîsyen arkadaşên me yê di başkala me bîr kiribîn. Silav hurmetên me bo we jî. Bo temamê muzîsyenên me yê di başkala. Vê gavê temamê ekranê yanê Tamamê ekranê yanî. Çi kes dilê xwe nehêlî. Erê wala bila dilê xwe nehêlî yanî ara sira belku em bîr bikin. Erê bo Yanî bila bibeşin. Gelek memnûn spas yekê bo hevalê Hemdû jî. Gelek memnûn spas. Belê Hemdû daxwaziyê dî ez ê weko goti ew bêjim. Belê. Ebê te neaxive? Belê. Ebo ebo Ezîz e Ezîzê me ye. Ebo çakute. Belê ebo stranan hazir e. Tu xwe hazir ke em ê niha govendekî bikêşin. Belê dîsa ez wê bariyê me bernameyeke gelek xweş û em nizanim wextê me çawa derbas bû. Ez spasiyê dikem bo hevalêt niha qehremanêt veşartiyê li ser kamerayê hevalêt muzîsyen tîpa muzîkê û hemû mêvanêt me yê bidêr. Belê ez spasiyê hemî. Ez tiştekî dî dixwazim bêjim. Gelek van bername ne dixwazin dibêjin yanî niha dubare wê çi nîne em didanine belê YouTubeê an Instagram an YouTube. Ev sayfa Hemîdo hunermend Hemîdo Belê. Sayfa min jî Senar Yildiz ve ku bêjin YouTubeê de heke hûn bibine abone vê derê de hene. Belê heta hûn serberiyê xwe dikin ez jî bernameyê xelas kem kerem kem. Belê gelê temaşwana niha em ê govendê bigirin. Her sê dengê xweş, her çar dengê xweş ebo em bîr nakin. Bila ew heta xwe dirist dikin. Gelî temaşanan dîsa em hatine dawiya bernamek tî. Em spasiya sponsorê xwe birêz Hikmet, Tewman Zeydan û Remezan dikin. Heta hefteyek dî bimînin xêr û xweşiyê de. Xatirê we çepkî we bo Hemîdo û Behcet Faris bila bê. Çepik çepik çepik. Era bi dilanê gelê hewala. Erê erê. Hevalo kaç şefkê de şefî şefî. Ey can. Canım şarılvanu Dıçırvan.